العالمين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد القائل في جوامع كلمه: اقرأوا القرآن واعملوا به، ولا تجفوا عنه، ولا تغلوا فيه، ولا تأكلوا ولا تستكثروا به. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما واسعا، ورزقا حلالا طيبا، وعملا صالحا متقبلا. اللهم ربنا اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء همومنا، وذهاب أحزاننا. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم شفعنا بالقرآن، اللهم شفعنا بالقرآن، اللهم شفعنا بالقرآن. اللهم نور حياتنا بالقرآن، ونور قبورنا بالقرآن، واتمم لنا نورنا يوم القيامة، يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم آمين. الحمد لله. D pẽgda Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnnaam la bõn-nansã fãa gill naanda, yaa Wẽnnaam la bõn-nansã fãa gill soaada, yaa Wẽnnaam la bõn-nansã fãa gill zãad la a goonda, yaa Wẽnnaam la kãdgda n dɩkda kãnegda nuurã wã n kãnegda sẽn dat soaba. Wẽnna kãnegd fãa gilli, Wẽnna fasemda lis-laoongã, Wẽnna kãnegd dũni kaane tɩ d bãng sɩda sore, n tɩ kãnegd alkiyoom daare tɩ d bãng arzẽne sor n tʋg n kẽ. D maanda kaset tɩ Wẽnnaam yaa yembre, t'a d maan kaset t'a Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam t'a yaa Wẽnnaam yamba, yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Nabiyaamã yeelame: karem alqur'ana la y tʋm ne alqur'ana, zay mens ne alqur'ane, ra n lak n bas y alqur'ana, ra n sek y meng n yi alqur'an ye, da n dɩka alqur'an n maan dũni tolbo walla pugb ne taab zĩig ye. Dãna Wẽnna paasa nabiyaamã pʋʋsgo, la a paasa tɩlgre, la a paasa yolsgo, yẽ ne a zak rãmb la sahabas la a yagense, la neb nins b sẽn na n wa bãmb loogr poorẽ n na n yɩ tẽeg tɩlg rãmba, n na n dɩk bãmb vũun n maan tikr tikr sẽn manege hal n na n tʋg n tãag dĩn-dolb daare. Wẽnnaam maan tõnd me segl sõngo, Wẽnna reegd tʋʋm sõma, Wẽnna yaafd zunub rãmba, la Wẽnna zẽk daraja, Wẽnna fasemda alqur'ana, la Wẽnna sõngdo tɩ d sẽn fasem bũmb wula ninga bɩ d tõoga n dɩka n kẽes tũudum pʋgẽ. Wẽnna manegd limoong n kõdo, la a manegd tũudmã n kõdo, la a manegd zʋgda n kõdo, la a manegd tʋmd n taarã tɩ woto la yaa Wẽnnaam yɩdlem yɛsa ne Wẽnnaam sẽn leb n pʋɩ n kõdo, la a kõd yam yãkr la raabo tɩ na n le wa naag taab Wẽnnaam doogã pʋgẽ, naag taab n kelg Wẽnnaam goama, la d kelg nabiyaamã goama alayhi salatu wasalam, la bãngdbã me nidig pãng kõbg toor-toore Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Rãnd rũndã yaa dimaas daare, Sha'ban kiuugã rasem nii daare, hijra yʋʋm 1445, tɩ yẽ me zemsda nasaarã kiuugã sẽn yaa février rasem 14 daare. Yʋʋm 314. Dẽnde paama tab tafsɩɩr zugu tɩ rũndã tafsɩɩra halka 143 n soaba, zĩnigr 143 n soab la woto, bifadlillahi aza wajal. D be Suratu Nur, d na n yẽnsa ne aya dãmba tãabo, aya sɩngda aya 64 n kẽng aya 64. Ya bãmb la d na sõs ne taaba biiznillah. Tɩ aya dãmba yiibã ya wala gom-zura bɛd-bɛd yiibu la aya dãmba sẽn gomda a pipi. Gom-zuraoogo ya fura yelle la a goamda, nong fura yɛl sãnda la aya dãmba na n gome. Tɩ ne yaa me tɩ sẽn da looge aya dãmba ra gomda Wẽnnaam n sagend rapa la pagbã tɩ b kʋʋg b gesgo la b gũus b tawa la a pag sagl pag tɩ lud b mense. Yẽ ra yaa mukaddima mosã n na n kɩ fura yeel pʋgẽ. Dẽn rũndã na n gom fura yel goamã tɩ neb sã n be tõnd sʋka n bata tõog n na n kẽ kãadem wala tõogã beeme la pag ning sẽn na n kẽ ne kãadem pa bee. Tõnd fãa sõmb naaga taab n sõng nin-kãngã soaba t'a paam n kẽ kãadmã pʋgẽ. Na n sagd lame tɩ ne ning n pa tõe n kẽ kãadem me bɩ a yẽ me yõka menga n bas ges yoodo la a gũusa taoore n tɩ tãag Wẽnnaam sẽn na wã tʋg n sɛka t'a paam Wẽnnaam neem n kẽ kãadem pʋgẽ. Tɩ gom zu-raoogã yiib n soaba yẽ yaa yemsa bʋʋd sãnda la na n gome ned sẽn yaa yamba a zem tɩ yaa yɛm sẽn yaa raoã, yɛm sẽn yaa paga, tɩ yaa ned n so yẽ n zãad yẽ kɔa. Yẽ lebga ned logo, a lebga ned soolem ba yẽ me tara bʋʋd toɛ-toɛya zem tɩ n ta tõk n ne wala fura yelle walla sẽn dat n yidga meng n yɩ yemdã pʋgẽ yelle. Dẽnd bãmb zug la aya dãmba na n gome, inchallahu azza wa jal. Tɩ na n deng n naag taab ne yõoneg la wẽn-zoɛɛga tɩ d aya dãmba yiibã karengo la d yaa wa gesa maana wã la hikma rãmb kõbg toor-toor sẽn bɩ a pʋgẽ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. ما شاء الله، الحمد لله، نعم. Dẽnde d fãa naaga taab n kelg Wẽnnaam goama, yaa goam sẽn yaa nuurã goama, yaa goam sẽn tar barka, yaa goam sẽn yaa kãndgre, yaa goam sẽn yaa tɩp tɩɩm n tɩpd ãdem-biig yõore la a tɩpda a sɩɩga la a tɩpda yĩn-wili fãa gilli. Dẽnd pipi aya rã pʋgẽ Wẽnnaam sagenda lislaambã zãma tɩ b sõng taaba tɩ ned ning sẽn wa n be bãmb pʋgẽ n bata tõog n na n kẽ kãadem ye. Pa ra bɩ a tara tõogo la a pa tar pag ninga sẽn na n fura ye, bɩ mujtama a na taab n sõng nin-kãngã soaba. B sõngo t'a paam kẽ kãadmã pʋgẽ, a yẽ me paam n koglga gesgo, kʋʋga gesgo la a koglga taoore tɩ d bãng tɩ furã, fur yaa sabab tɩ ned tõe n lebgra kãagre. Fur yaa sababo n tõe n yiis ninsaal talemdo la yiisa zu-loees kõbg toor-toor t'a lebg sek n meng soaba. Dẽn Wẽnnaam yeelame: wa ankihu. Wẽnnaam sagenda nebã tɩ b yik n fur n kõ wa ankihu, loe furi al ayama minkum, n kõ neb sẽn yaa ra-kõpa la pʋg-kõpa yãmb pʋgẽ. Rẽnd wa ankihu yaa sagle Wẽnnaam sẽn sagl zãmog gil mosã. Yaa yãmba lislaamba, y tao dãmba, y poorẽ dãmba, y ra-kãaba, y moẽmba, y fãa gilla Wẽnnaam n sagendã. Dẽ wa ankihu ay sõng taaba n loe furu n kõ al ayama, neb sẽn pa tar pagba, minkum, yãmba burkĩn-biya pʋgẽ. Yãmba burkĩn-biya n yaa rapa la sẽn yaa pagba sẽn be yãmb sʋka n pa tar pagba, wala pagb n pa tar sɩdba, la rap me sẽn pa tar pagb kɔa la bɩ t'a ra tʋlsem ne sõngo tɩ b kẽ kãadem pʋgẽ. Dẽn yaa sagl sẽn yi pãng naabã Wẽnnaam nengẽ n kõt société wã fãa gil mosã. Dẽn wa ankihu a yikiya sõng taaba, yikiya n loe furi n kõ, yik n bao pagba n kõ al ayama, neb nins n pa tar pagba. Dẽn al ayama jam'u ayim, tɩ sã yet ayim me ned sẽn yaa ra-kõore wala pag sẽn yaa pʋg-kõore. Rẽnd rawa a kẽnd me n pa tar pag ye, yaool n dat paga, wala pag sẽn kẽnd n pa tar yaool n dat sɩda. Dẽn sõng bãmba rãmba kɔa sã mikame tɩ yaa tõog la a pa tare, bɩ sõng yaa ne tõogo. A pa tar tõogo wa ligd wɛɛngẽ ye, a pa tar tõogo pag zãab wɛɛngẽ ye, pa tar tõogo ro-gãag wɛɛngẽ, sõng yã t'a paam tõog n kẽ kãadem pʋgẽ. Wala mikame t'a tara tõogo, a yaa ra-kãagrã, yaa ligd soaba, la a pa yã pag ninga sẽn na n fure, tɩ foog n tar bi-puglã, foog n tar f tão, yik n dɩk n kõ t'a furi tɩ paam yɩ sabab n koglga dĩine la koglga burkĩndi. Yãmb pa ne? Dẽn wa ankihu a yik n loe fur n kõ al ayama, neb nins sẽn yaa rap n pa tar pagba la pagb sẽn pa tar sɩdba, minkum, yãmba burkĩn-biya pʋgẽ. Bade neb yaa kõbg yiibɔ, burkĩn-bi beeme tɩ yembs bɛɛ. Dẽn Wẽnnaam sɩnga ne burkĩn-biya kɔa la rao sẽn yaa burkĩn-bi la yaa ra kõore pa tar tõog n na n furi wala pag ka sẽn na n furi ye, sõng yã t'a paame. Pag me sẽn yaa burkĩn-bi la yaa pʋg kõore, a pa tar tõogo, ned pa rata wotone kɔa, ou bien yẽ me gilem gilem tɩ pa lebd beene ye, sõng yẽ me t'a paam sɩda, sõng yã t'a paam sɩda. Woto yaa bõe yãmba burkĩn-biya mosã wasalihina leb n yaa woto bala yik n sõng n fur n kõ yã neb sẽn yaa nin-sõmse min ibadikum, yãmb yemsã pʋgẽ, wa imaikum, wala yem raadã, wa imaikum, la yem pʋgse. Dẽn gũbga fãa mosã wa kadhalika wa ankihu salihin, a yik n sõng taaba n loe fur n kõ a salihin, neb sẽn yaa nin-sõms, sẽn yaa nin-tɩrse n tar dĩin kɔa n yi wala yãmb bõe min ibadikum, yãmb yemsã pʋgẽ, wala ne tara yamba yaa yem raoogo tɩ yaa yẽ soogo. Rẽnd fur pag n kõ t'a sãn data paga la a pa tar tõogo, wala rata pag la pag ka ye modg t'a paam pag n furi, wa imaikum, la yem pʋgse. Fo tara pʋgsa tɩ be fo nengẽ, tɩ yam n be fo nengẽ, modg n bao sɩd n kõ yẽndame, ya modg n bao sɩda n kõ yẽndame. Rẽnd woto mosã a yaa gũbga fãa mosã zem tɩ yaa burkĩn-bi, yaa yemse, yaa raoa, yaa paga, yaa yãmba lislaamba zãma, yik n sõng yã soab t'a paam n kẽ kãadem pʋgẽ, yik n sõng yã soaba t'a paam n kẽ kãadem pʋgẽ. Ad kãademã tara yõodo, kãadem tara neema, kãadem yaa laorem kẽenga. La Wẽnnaam yeel yaa n yakunu la tɩ n pa tar pagbã, pagb n pa tar sɩdbã, sã mikame tɩ b yaa bõe fuqaraa, b sã n yaa talse. In yakunu, sã n mikame tɩ rap n pa tar pagba, neb sẽn yaa bõe fuqara, sã mikame tɩ b yaa tals wa, yughnihimullah, Wẽnnaam na n sek b lame. B sã n kẽ kãadmã pʋgẽ, kãadmã na n yɩ sabab tɩ Wẽnnaam bark b vɩɩmã. Kãremã na yɩ sabab tɩ Wẽnnaam kõb arzɛka. Rẽnd barka soa yaa yembre, yaa fur yelle. Ligd baoob soora yembre yaa furi. Rat vʋɩ noog soora yembre fo na n kẽ kãadem pʋgẽ. Dẽn in yakunu fuqaraa, sã n mikame tɩ nin-kãense n pa tõe n furba rãmba wala pa tar pag n na n furã, sã n mikame tɩ yaa talse, tɩ yaa talem na n gɩdga bɔɛ, yughnihimullah, Wẽnnaam na n kɩtame tɩ b lebgra kãaba. Wẽnnaam na n sɛk-b lame ne furã yɩɩtlem, ne furã lohorem. Dãn yughnihimullahu min fadli, Wẽnnaam na n yãka yɩdlmã n sɛk-ba. Wallahu, bãng tɩ pãng naabã Wẽnnaam, wasiun, Wẽnnaam tarmã yalmem kɔ, Wẽnnaam kũunã yalmem. A sã n na n kõ, pa kõt n la geene ye, a sã n na n kõ, pa kõt la yɛɛsd n kɔ. Dẽn wallahu wasiun, a Wẽnnaam yaa naab sẽn yaa yalgr naaba. Sãnem bʋka yalmame, la yanfadu abada, pa sat lɛ ye. Alimun, Wẽnnaam leb yaa minim naaba, t'a minimã gũbg bũmba fãa gilli. Dẽn Wẽnnaam miime tɩ neda sã n kẽ furã pʋgẽ, furã na n yɩ sababo n barka vɩɩmã n kõ. Furã na n koglga lame ay t'a pa get haram, furã na n koolga lame t'a pa kẽer yʋʋd n pʋgẽ ye. Dẽn aya ra sẽn sag n tõnd ne bũmb ning la wotone, a saglga tõnd ne tʋʋmde la a pʋlem tõndo. A saglgame tɩ d furi la a pʋlme tɩ furã yɩta sabab tɩ Wẽnnaam sek yamba kɔ. Wa ankihu l ayama minkum, yik n sõng n furi n kõ yã yãmb rapa ya bɩ ra-kõpa la pagb n yaa pʋg-kõpa, sõngb tɩ paam n kẽ kãadem pʋgẽ, zɩm tɩ yãmb burkĩmbã pʋgẽ. Wa salihina min ibadikum wa imaikum, la neb sẽn yaa nin-sõma, yaa nin-tɩrs kɔa, yɩ wala yemsã pʋgẽ, pagb la rapa. Tɩ sã n maan woto wɛ, yugnikum llahu min fadli. A in yakunu fuqara, sã mikame tɩ b rag n da yaa talse, yughnihim llahu min fadli, Wẽnnaam na n sek-b lame ne a yɩɩdlmã. Wallahu wasiun alim. Dẽn aya rãmb pipi a saglgame tɩ fur la a fur n kõ. Dẽn aya ra sagenda tõnd ne a taawun ala albirri wa taqwa, tɩ d na taab n sõng taaba manegr yeel pʋgẽ la wẽn-zoɛɛg yeel pʋgẽ. Bari Wẽnd maaname tɩ mujtama pʋgẽ nebã yaa kõbg toor-toore, tõog rãmb beeme, nug n pa tata poorẽ nan be be lame, rakãag be be lame, tals be be lame, bãngd be be lame, neb sẽn na baood bãngd bee sʋka, tɩ Wẽnd dat tɩ b lek-lek taaba, tɩ b pul-pul taaba, tɩ zamaana yaool n sak vɩɩm. Ned sẽn tar b tõogã rãmba, pa fo me rɩk ligd n tog n pĩ bãnk rãmbã wã tɩ f na n garanti f vɩɩm wala garanti f koambe. Ã, vɩɩm pa tara garanti o, kũmã yɛla sẽn na n ling fooga la garanti limong la garanti. Sã modg n sécurise f mengã limong wɛɛngẽ, modg tɩ fo sã wã na n looge bɩ fo wa na n bas pagba la koamba wã, basb ne limoongõ. Fo sã n bas f zãma ne limoongõ, fo bas arzɛk kẽeng nebã. La limong sã n pa be ne rat bas milliard dãmb la f looge, ay pa tar yõod kɔ. Rẽnd o tɩ bĩng ligd dãmbã bãnk rãmbẽ wã la y gõenda na zagsã la zĩisã la pĩ n yɛɛsd beo talemda wã. Ã, sõng taaba tɩ sẽn pa tara soaba yidg yã zu-loɛɛg n kõ. Wa Burkina ned sãn dat n furu yaa a tus koabg tõe n maneg yell wã. Tõnd furu yell yaa nana kobs naase kʋbs nii fur lotame, sã furo dépense rãmba taaba me ay tõnd yɛlla yaa yol-yol kɔ. Ned sãn paam t'a ro-gãagã n sa bɩ yaa tus piig tɛka lota furi. Rẽnd sẽn pa tar tõogã rãmba, sõng-ba. Ad yãonde wata n yʋlsg zamaanã pʋgẽ, tõogã rãmb sãn pa sõngd sẽn pa tar ba rãmba, tɩ b na n kẽnd n get pagbã, na n kẽnd n kẽed yʋʋd n pʋgẽ, maa na n wa ne zu-loees wa, a na n wa ne zu-loees zamaanã pʋgẽ. Donc Wẽnnaam rata zamaanã ne yʋlsgo, rata zamaanã ne neemã kɔa. Dẽn t'a rog n tõogã rãmb mosã tɩ vɩl n ges n pa tar b tõogã kɔa, vɩlg n sõng-ba. Sã n ligd la pa tar n na n loe furi, sõng tɩ paam ligdi, sõng tɩ paam zagse, zem tɩ zak la fo na n me n kõ, na n sõngame t'a paam tʋʋm n tʋmd n yaood location, sõnga t'a paam yoko sel fãnta. Sãn mikame tɩ tõogã beeme la yaa pag meng la pa tar n na n furi, tɩ yãmb tõnd yik n kẽne, zem tɩ yãmb mengã kom-pugli, y na n tara bi-pugl kɛɛngã wa, y na n bao pag n kõ, modge t'a paam n kẽ kãadem pʋgẽ. T'a sã n kẽ kãademã pʋgẽ, a yamã na n gãandame. Yẽ me sẽn data bũmb ning n tõe n sõng zamaanã meebo, a tõe n sõngame tɩ me la a masã n kẽn tɩ yamã pa gãe mosã, tɩ yaa pagba yel bal la a tagsda yã pa tõe n maan bũmb wa. A meng yeela pa na n tõog n maana wa, pa sok zamaanã gill yell kɔ. Dẽn yaa sagl Wẽnnaam sẽn sagende, yaa roolg Wẽnnaam sẽn rogende tõnd fãa gilli. Rẽnd pa sõmbe tɩ lislaam wa na a taab n zĩi. Tɩ be b sʋka neb n tar tʋlsem ne kãadem tɩ tõor n be b sʋk sĩnd n basd ye. Yẽ yaa bũmb sẽn yaa tudgre, yẽ yaa bũmb sẽn yaa sãn-pʋgr n be b liimoongã pʋgẽ. Bara lislaam nins liimoong sẽn pidi yaa neb sẽn teen taaba, yaa neb sẽn sõng taaba, yaa neb sẽn zẽka taab nus kɔa. Yã pa ne lislaoongã noomã yembre. Do lislaoong pa rata tɩ sãnd be neemã pʋgẽ, tɩ sãnd be toog pʋgẽ ye, ã naag taab neem wã pʋgẽ. Wãna maaned fãa gilla segd sõngẽ ya rẽ n so tɩ da n ges Wẽnnaam nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nabiyaam meng zogda ra yaa wotone. Nabiyaam meng ra yɩɩme n furd neb wa pag sẽn pa tar sɩda tɩ yik n kẽ n sõnga t'a paam sɩda, rao sẽn pa tar paga yikdame n kẽ n sõnga t'a paam paga. Wala hadis sẽn wa tɩ pag n wa nabiyaamã nengẽ alayhi salatu wasalam, yetɩ n rɩka meng n kõ nabiyaamã tɩ nabiyaamã fur yẽnda ne Wẽnnaam n kõ nabiyaamã sore tɩ pag sã n dɩka meng n kõa bɩ nabiyaamã tõe n fura lame kɔ baa tɩ pa yao fur ligdi yaa nabiyaamã rẽega. Rẽnd pagã sẽn wa wã, nabiyaamã gɛsa lame n ges n yĩngr n sig tẽngre, bala pa ta nabiyaamã yam ye, nabiyaamã pa basa la sɩɩ kɔ ne tɩ sahaba n de zĩ kɩrenga yẽ me zĩ n geta yella kɔ yẽ rata paga la yel nabiyaamã yel ka be wa yãmb sãn pa rata yaa sõma n tɩ m data lame. Pagã rɩka meng n kõ yãmba la yãmb sẽn gesa pa ta yãmb yam ye, mam data la sõngem ne tɩ mam data lame. La nabiyaamã yeela alayhi salatu wasalam la fo tara fu ligd na n kõ paga bɩ tɩ a yẽ pa tare sãn pa yẽ fu-pʋka bal kɔ yẽ tara fu-pʋka yembr n sẽgende. La nabiya t'a sã yaa fu-pʋg yɛngã fo sã n sẽgne pagã na kẽna beelle, pagã sã n sẽgne fo na kẽna beelle, fo na n fura pagã wãn wãn to-to tɩ b tɩ sã yaa woto fo me yuug n dãmb kɔ modg n paam baa yaa nug-bĩngã baa tɩ yaa kuyg nug-bĩngã fo me tog n tʋm n bao bũmb wa ned sẽn lʋgme n tʋg n kagl kagle a pa tol n paam baa fɛy kɔ hata nug-bĩng n yaa kuygu a pa paam nao yao tɩ yaa ful ligd kɔ iltamis walaw khataman min hadid ned tog n gilem gilem a yẽ me rãmb n nambe ay a pa yẽ kɔ. Nabiyaamã soaka t'a y fãa pa tar bũmb wa ligd n na n kõ pagã la fo rulsa alqur'an bɩ fo mi sʋʋd dãmb sãnda bɩ birabi nnas birabi lfalak kul huwa allahu ahad rulsa bũmb bɩ la yet n yee la yet yel ka be. Nabiya sã yaa wotone yẽ rɩka pag n fur n kõa t'a fur ligdi yaa wĩnig pag alqur'an kɔ yẽ me n dulsa soab n tar n pʋʋsdẽ wã a karem pãngã yẽ na n yaa fur ligdi. Nabiyaamã sɩd fur n kõ pagã y fãa neem la ned pa tar baa wa kɩre hata wa kɩr meng sẽn tõenda nug-bĩng n ninga nug la sẽn pa tara kɔ la nabiyaamã kell n yoalsa lame n yik n lʋɩ taoor n na n fur n kẽes kãadem pʋgẽ wa hakada wingdã mosã n be b zamaanã pʋgã yaa tɩ yaa nin-moẽmba Wẽnnaam sẽn kõ b moẽ rãmba ra-kãab Wẽnnaam sẽn kõ b moẽ rãmba nin-na nams Wẽnnaam sẽn kõ b tõog rãmba b tõe n kẽn n yirgd kẽese buuda wa dẽn ratame tɩ rɩk nabiyaamã mak n ta sõng zĩ-kãngã n sõng taaba n teel taaba. Nabiyaamã ra yɩ woto alayhi afdalu salati wassalam. Tɩ fur sẽn degame neb sãn da beeme tɩ fur meng yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ b hakɛ bãmb nengẽ bala fur bʋʋd yõsa taaba bara Wẽnd yeelame tɩ wa ankihu fur n kõ yẽba yaa tɩlɛ tɩ nebã fur n kõ bɩ yaa sẽn maan nongo bɩ a bʋʋd yaa wãna wãna ad sã yaa ne fur bʋʋd yaa nebã yõsa taaba neb n be tɩ yẽ furi yaa bũmb sẽn yaa wajib t'a sã n pa furi Wẽnnaam yõkda lame. Wala ned sã n tar shahwa tara tʋlsem ne paga la a leb n tar moẽ t'a sã n pa fur pag me a na n lʋɩ yʋʋd n pʋgẽ yẽ ning n fur yaa wajib ne a sã n pa furi a bee wẽn-kɩɩsgã pʋgẽ la nina me bõ shahwa pa namsda woto kɔ la a tara tõog n tõe n fur pag me a sãn pa fur pag me a pa na n yʋʋ bũmb pa na maana yẽ soabã fur yaa mustahabe maana n nonglem t'a furi bara furo na yɩ sabab t'a maneg pagã wa na yɩ sabab t'a pak zab na yɩ sabab t'a rog koame tɩ lislaamã sõor fɩɩge la a sã n pa fur me sã n ka be kɔ rẽn pipi soabã ning yaa tɩlɛ tɩ yẽ fur yẽ sã n pa fur yaa yelle la yiim soabã yẽ ninga bʋʋ nonglem t'a furi t'a sã n fur yaa sõma a sã n pa fur yel-beed ka zugu ye tãab n soab n be yẽ nengẽ fur yaa haram ne yẽnda yẽ sã n fur paga Wẽnnaam yõkda lame n sɩbge yẽ ned la ninga a pa tar shahwa wotone ye a pa tar tʋlsem ne pagb woto kɔ la a leb n pa tar moẽ na n zã pag ye la a le mi tɩ yẽ sã n fur pag yẽ na n wẽg lame la a baas n furde yẽ soabã nengẽ yẽ fura yaa haram ne yẽ wajib yaa ra fur kɔ. Yẽ waajib yaa ra fur ye. Wala ned sãn pa tar laafɩ n tõe n maan kẽer n taar ne paga la a furd paga. Bon, sãn pa pag n yarde wala paga yaa kasma n zoe n tar koam kɔa, yẽ pa rat koam, yẽ rata bal n vɩɩm ne raoã n yel ka be wa. La y nama pag sẽn dat koamba n na tar laafɩ sõma tɩ yõ soab pa tar laafɩ na n fur pag n pa tõe n maan bũmb ne yẽ soaba ning fur yaa haram ne yẽnda. Bara pa na n tõog n pids furã tʋlsmã kɔ. Ned ning n na n fur paga mi n tɩ yẽnda yaa wẽgda wa ned n tar pʋg yeen ne nat n fur paga tʋ n paas kɔ, mi n tɩ yẽ pa tõe n tẽe tɩrgb ne taab soke la be be na n furi yẽ kẽesa menga haram pʋgẽ. Bara na n wẽg pag yembrã la kɩta mosã ned ning n mi tɩ yẽ na n wẽgame, yẽ pa na n tẽe tɩrga, yẽ pa na n tõog yao hakɛ, yẽ pa na n tõog n zẽ, yẽ ning n fur yaa haram ne nin-kãngã soaba. Yẽ sã n furi, a kẽesa meng zu-noog pʋgẽ kɔ. N kɩtame tɩ furi alhaal yaa toɛ-toɛ kɔ, bee ne neda meng alhaal wɛɛngẽ. Nina nengẽ yaa wajib ne, nina nengẽ yaa haram ne, nina nengẽ yaa mustahab ne, nina nengẽ kisga n bala wa nina. Bon, a tara tʋlsem ne pagã wa fur wɛɛngẽ. Bon, la a pa ne n tõe n tẽe tɩg zãng kɔ, a pa tõe n kõ pagã hakɛrame tɩ pid ye. A tʋlsmã yĩnga sõm n furame wa la a n furme yaa na wẽgame wa. Yẽ soaba nengã kisgame kɔ. A sã n fur yel ka be, la a sã n pa fur me, yẽ são a na n furã ne tara wẽg ned yĩnga. Ned fur alhaal yaa woto. Wẽnnaam yeelame tɩ in yakunu fuqaraa yughnihim llahu min fadli. A sã n mikame tɩ yãmb na n fur pag n kõ ned la ninga sã n yaa talga, Wẽnnaam na n sɛka lame, Wẽnnaam na n kõ la arzɛka. D aya kãngã yaa aya sẽn yaa bishara, aya ra noogda ned sũure, aya ra pʋlemda pʋl noogo n kõt lislaambã. Ya rẽ n so tɩ Saydna Abubakar radiallahu anhu, Sẽd Abubakar yeelame tɩ bõe: atiu llaha fima amarakum bihi yunjiz lakum ma wa fima amarakum bihi min annikah yunjiz lakum ma wa'adakum bihi min alghina. Jan atiu llaha fima amarakum bihi min annikah yunjiz lakum ma wa'adakum bihi min alghina. Sẽd Abubakar yeela ka tɩ bõe: tũ-y Wẽnnaam n sak n furi wa sẽn saglgã tɩ Wẽnnaam me na sɩdga pʋleng n kõ-yã ra-kãagrãmã wɛɛngẽ. Bɩ ned fãa tʋma tʋʋm mosã wã, fo tʋʋmã yaa fo sak n furi, Wẽnnaam tʋʋmã yaa pidsa pʋlengã n kõ fo. Bɩ Wẽnnaam pʋlmam la in yakunu fuqaraa yughnihimullah. Sãn mikame tɩ b yaa talse, Wẽnnaam na n sek b lame, Wẽnnaam na n kõ-b lame. Rẽnd fo neng fo sã n sake na n kẽ furã pʋgẽ tɩ yaa Wẽnnaam n saglgã yĩnga, fo rat n koglg gesgo, rat n koglga f taoore, rat n koglga pagame fo nia wã sẽn manegã, tɩ fo na n sak n tũ Wẽnda wa bɩ f zĩnd n kolle tɩ Wẽnnaam na n sɩdga pʋlengã f zugẽ, Wẽnnaam na n sɩdga pʋlengã zugẽ. Sõor wãna neb sẽn da kẽnd yaa miskɩɩmba tɩ b wa furi tɩ furã yɩ sabab tɩ vɩɩmã lebg noogo. Yaa sõor kõ bãngã sõd wa. Nina sãn kẽnd yaa ra-kõore, baa t'a sãn tara moẽ a miskɩɩna, yẽ pɛgsda fũta toore, pa gũus bɩ a tõe n maan wãna n segenda toor menga, pɩɩgra rooga toore, maan bũmb fãa yil ka pa toore. La sã n fur paga la sẽn lebgd naaba, sã n fur pag mosã yik n maan tɩ n kõma, yik n yõ n koom n kõm tũm yũ, t'a yik n pɩɩg n doogã, rɩk n fũug n pẽke, rɩk n fũug n paase, rũndã fo na n seglga bõe. Masha Allah, ma lebga naab wa fo ra zĩig ka zaame n da miskiin kɔ. Futã sã n rẽgem daad zĩ n tagsdame na n pɛka la wãn wãn to-to tɩ yell sẽn paka la fo wa n loe fur n sa mosã lebga naab mosã ya'muru wa yanha maane ra maane. Rẽ furã zoe yaa neem wa hata ned sẽn yaa ra-kãagr yaa tõog soaba, a sã n na yaa ra-kõor n kẽnda a be zu la y pʋgẽ bala, la a sã n wa fur n sa furã yolsda lame tɩ a ye kẽer n taar wɛɛngẽ me. Sã yaa ra-kõor n kẽnd tɩ yam leo tar fo, tɩ yamã tagsdẽ, tɩ zugã me tagsdẽ, tɩ nina gɩt n paam zũ-nuub rãmba, sã n wa fur yaa tɩ b alhamdulillah. Tʋlsem sã n tar fo tɩ pirs f moraade paam f meng wa. La y nama ra-kõor tʋlsem sã n tara sãn pa na n loe noore wẽ la a na maane solution ka be kɔm n wilame tɩ furã zoe yolsa ninsaala kɔ yaa nafsiya. Furã yolsda lame, furã yolsda lame t'a sã n tara raabã pidsda a raabã la n pa be kãan pʋgẽ. Sã n tara raabo yaa zu la y kɔ, sãn pa Wẽnnaam loka la ne limoongõ t'a dɩk limoongõ n kʋʋda sahawa wã yẽ bee nang pʋgẽ. Dẽn fur yõod la wotone dẽn fur tara yõod wʋsgo tɩ ned sã n kẽ fur pʋgẽ yɩta sabab t'a lebgra kãagre, yɩta sabab t'a sɛka menga n leb yaa woto bala. Abdullah ibn Mas'ud yeelame: "Iltamisu lghina fi nikah", bao-y ra-kãaglem fur pʋgẽ. Sãn dat tɩ y ra-kãagr wa, sã n dat n paam ligd wa, bʋ bao pag n furi n bas tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: "In yakunu fuqaraa yughnihum llahu min fadli". Sahab sã fosẽng la woto ne Wẽnnaam aya ra koe. La Seydna Abubakar yaa sahab kẽenga, nabiyaamã pɔgdg dirɛte. Abdullah ibn Mas'ud yẽm yaa hadiisã mo-kẽenga, bãmb me la sẽn fasem aya ra woto wa kɔ: "Iltamisu lghina binnikah", ay bao-y arzɛka, bao-y ra-kãaglem, bao-y sek n menga, bao-y yɛl manesgo ne yãmb sẽn na n kẽ kãadem pʋgẽ. Dẽ sã n kẽ kãadem pʋgẽ, Wẽnnaam na n sɛk-y lame. Hadis me waame sẽn yi nabiyaamã nengẽ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tɩ nabiyaamã yeelame: "Thalasun haqqun ala Allahi awnuhum", yani "thalasun haqqun ala Allahi awnuhum: annakihu yuridu al-afaf, والمكاتب يريد الأداء، والغازي في سبيل الله". D wẽn tɩ wilga kaane tɩ nebã tãab n be tɩ Wẽnnaam me rɩk alkaoor ne n meng t'a na n sõnga b rãmba. Masha Allah, Wẽnd meng rɩk alkaoor ne n menga nebã tãab n be, mam na n sõng-b lame, n pa n bas b tɩ b lʋɩ ye, na n sõng-b lame. Dẽn thalasun, nebã tãabo, haqqun ala Allah, Wẽnnaam rɩk alkaoor n wãag n doglga menga, awnuhum, t'a na n sõng-b lame. Nebã tãabã yaa kãndemã pipi: annakihu yuridu al-afaf, yaa ned sẽn na n fur paga n dat n koglga menga. Ned n kẽ kãadem pʋgẽ tɩ yẽ tʋlsmã yaa bõe, a ratame n fur pagã tɩ sababo t'a ra get nebã pagb la pʋgsadba ye, tɩ sababo t'a paam n pidsda murada shahawa wɛɛngẽ. Nin-kãngã soaba, Wẽnnaam rɩka alkao ne meng t'a na n sõnga lame, a pa na n basa t'a yeebe, a pa na n basa t'a loe ye. Den annakihu yuridu al-afaf, ned sẽn kẽ kãadem pʋgẽ t'a a nia wã yaa sẽn na n koglga burkinde la a koglg pagame. Ya ned nia sẽn yaa woto fur pʋgẽ, a zĩnd n tɩ Wẽnnaam na n sõnga lame. Den hadisa sɩdgda aya ra mosã, la hadisa maand aya ra tafsir tamaman. A yiib n soaba mosã: walmukatibu yuridu al-ada, sã tɩ mukatibe wa yam sẽn be zu-soab nengẽ, a na n wa aya ra pʋka, yam sẽn be zu-soab nengẽ, tɩ zu-soabã yɛɛla: fo sã n yao ligd woto sõore, f lebg burkĩmbida. A roglga wala 100 000 t'a sãn tõg n pa 100 000 wã kõ daare, khalas, a lebga burkĩmbil kɔ, t'a wa ne 100 000 rũndã, million rũndã, ka la yʋʋmde wa ne million to, a sẽn wa ne da ning tɩ pid a soogda a meng bone tɩ mukatibe. Rẽnd yamb ning sẽn wa n zems ne zu-soaba tɩ b yãk ligd sõor n deglg n gʋlse t'a yaood bils bilfu, yam kãngã Wẽnnaam na n sõnga lame kɔ, Wẽnd pa na n basa ye. Wẽnd doglga meng tɩ yaa hake ne yẽnda tɩ yẽ sõng n yidga zu-la-yẽgã, yẽ Wẽnnaam na n sõnga n t'a paam ligdi n sɩd raab meng zãng n yee zu-soabã nengẽ. La tãab n soaba mosã: alghazi fi sabilillah, a ned sẽn yi n na n zab jihad n sõng Wẽnnaam dĩinã. Fo sã n yi n na n zabe, n dɩk f yõorã n koose, n dɩk f arzɛk n koose Wẽnnaam dĩinã na kẽng taoor yĩnga, la ilaha illallah na zẽk n yĩnga, Wẽnnaam rɩk alkao t'a pa na n bas, a na n sõng f lame. Baa tɩ fo sã n ka jihadi wã pʋgẽ, fo arzẽn biiga, yẽ yaa garanti. Fo zak rãmb pãa na n yeeb me, Wẽnnaam na n yãka neba n leds fo zĩig tɩ b ges fo zak rãmb yelle. Dẽn woto la nabiyaabã wilg yã, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ne Wẽnnaam sẽn dɩk alkao ninga t'a na n sõnga neb la ninsba ay sẽn tar yel-kãens b tãabã yembr kɔ a naam. Dẽn aya kãngã a maana la woto, la yõod ning sẽn be a pʋgẽ la wotone sagenda mugtã maa gilli tɩ b yik n sõng taaba, n sõng sẽn pa tar b kãadem dãmba tɩ b kẽ kãadem. D na n ges lislaoongã histoire pʋgẽ, taoor soab n da wa n zĩndi tɩ boond tɩ Omar ibn Abdulaziz. Dẽn nabiyaamã loog khulafa rãmb sẽn da ledsdã wa led sẽn taa neda tɩ boond tɩ Omar ibn Abdulaziz. Omar yɩ ned sẽn yaa tẽeg tɩrg soaba wa Sedna Omare. Sedna Omar yaa yasb kɔ, yẽ me yik n dɩka a bõe a yaab a ya bõndo a yasb zʋgdo. Rẽnd Omar yɩɩme n da tẽeg tɩrg soaba, t'a tẽeg tɩrgã tʋlg n t'a tẽeg tɩrg tɛk-tɛk tɩ yẽ wakat wã warame da tigsd zakã la impôt rãmbã, yaa ne zakã la daraib rãmba la jibayatsã. B sãn tʋg n tigs n wa, yẽ yãkda beene n sõnga talsã kɔ, la a tõogr kɩɩbsã, la a sõngr pʋg kõpa. Hal tɩ ligdã wa kell talsã meng wa n saasã maana pʋgẽ pʋg-kõpa fa wa n tara zãabo t'a kɩt tɩ b moon n boole tɩ ned wo ned wo ned sẽn be zamaan n ka n dat pag n fulla pa tar tõog ye, pag n dat sɩlla tõog ka be bob wa tɩ b na n yãka trésor public wa maado la arb na n yãka beed n kõosb t'a furi ra kõpa fãa gil zoe n waame pʋg-kõpa fãa wa tɩ b loeeb fãa gil ka pɩ furi ligde ket n dẽga b wa n yugd n moond n boondame ra kõor bee yɛ tɩ d kõ a ligd t'a fu ned ba yen pa lekd ye. M yelem gomda yɛɛsa wakat wa n zĩndame tɩ b yit n moond n boone ra kõor pa be sakẽ wã ka n dat furi tɩ lislaambã taoor sob ba pag n kõa saka fãa gil ka pɩ yaa sɩɩ ra kõpa fãa paama pagb kɔ bõ kõpa fãa bee fur pʋgẽ saame woto ra wãma da maan kɔ yã tigsa zakã la a tigs impôt rãmbã la tags rãmbã yãk bee ne maneg yɛla fãa gilli ger talsã pʋg-kõpã kɩɩbsã bãad rãmbã nin-kẽemsã karsem-nambã fãa gilli hal n wa tʋg n tãag nesem n dat b kãadem n pa tõe n paam dãmba tɩ bãmb fãa kẽ kãadem pʋgẽ ligdã wa rɛg woto mosã ned pa be n dat ligdã kɔ ned fãa sɛka b menga woto la tẽeg tɩrgɔ woto la taoor soab kɔ Wẽnnaam maa ned fãa segl sõngo dẽn aya ra saglga yel-kãngã a yi beene me n wilgi yõod la ning ya yõ kãsenga n be kãadem pʋgẽ tɩ ned sã n kẽ kãadem pʋgẽ Wẽnnaam barkda a vɩɩmã n kõ Wẽnnaam manegda alhaala aya ning sẽn na n pʋglga mosã yẽ pʋsg ka gomda furã yelle t'a pʋsg ka gom wala yemsã yelle beene Wẽnnaam yeelame وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Den وليستعفف tɩ yõk menga الذين neb la ninsba لا يجدون b pa paamde نكاحا kãadem ye bd pip ɛɛr saglgame tɩ bõe tɩ nebã sõnga soab t'a paam kãadem wa la bãmb pa sõnga soab na n maana wãna bara Wẽnnaam goamã gũbg dãmb wa saglga nebã tɩ b sõngẽ t'a paam kãadem nebã sã wã pa sõnga mosã na n maana wãna a na n yi yãb dãmb bɩ a na n yit n yʋʋg dãmb bɩ tɩ neb pa sõngd yẽnda ba nebã sãn pa sõng fo me Wẽnnaam doglga fo me tʋʋma rẽn وليستعفف tɩ b yõk b menga n da kẽnd n get pagba b yõk b menga n da yi n tʋg n yʋ ye ãn dãmba الذين neb la ninsba لا يجدون نكاحا pa paam fur kɔ a pa tar tõoga toor n na n furi nebã pa sõngo t'a na n furme a pa tar pag me n na n fur ye nin-kãngã soab yõka menga a yõka meng n da get pagb yaar yaare a yõka meng n da yʋʋde حتى يغنيهم الله hal tɩ wa tʋg n tãag Wẽnnaam sẽn na n wa tʋg n sek b rãmba من فضله ne Wẽnnaam yɩɩdlmã kɔa yõ be la yaa pʋleng yɛs wa rẽn saglga zãma wã tɩ b sõng foogo zãma wã kelgame n sõng fo tɩ b alhamdulillah tɩ b saglga zãma wã la zãma wã pa kelge zãma wã pa ket fo yeel kɔa fo na n maana wãna yeela fo tɩ fo yõk f meng zĩ-kãngã ra kẽnd bala n tʋʋdra kãabã la f tʋʋd commerçant la f tʋʋd moẽmba la f zãngdba tɩ ges b moẽm n kẽnd n tara kom-puuni pa kõ tõndo ra kãabã n kẽnd n tar tõog pa t'a sõngo tɩ loe furi na bãmb me tudgame bãmb sẽn tar kom-puuni la b tar ligd n pa na n sõng fa b tudgame la fo me nengã yaa tudg ne fo sẽn na n kẽnd n sãbsd b wa b rogla fo tɩ fo yõk f menga n tʋg fo yõk meng n kolle Wẽnnaam n na wa sek foogo bara ned sã yaa ɛfa soaba ned sã n yõk meng soab wẽn yĩnga Wẽnnaam na n sõnga lame ولو بعد حين Wẽnd pa na yii n basa kɔ yam pa bɩ sẽn yɩlga nia ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam yii n basa soab ye naam Wẽnnaam tõe n zarba a soaba t'a lem toog tɩ kaoose la Wẽnnaam pa yit n basa Wẽnd pa ningda yãmb kɔ d fas masala kãngã sõma kɔ ned sã n yẽ wẽn tũud n sɩd rat Wẽnnaam ne hakɩk n pelg pʋg ne Wẽnde Wẽnd pa yit n basa ye Wẽnd pa ningda yãnd ye Wẽnnaam tõe n zarba lame tɩ toog paama na paam zẽka darage wala na n yẽesa zunub la ye والعاقبة للمتقين baas ner bee ne soab kɔ yɩla la tʋg yãka nenga rẽn sã n yaa woto mosã n pa tar b tõog n na n kẽ kãadmã pʋgẽ dãmba wala n pa tar pagb n na n fur dãmba tɩ ne me pa sõngbã b yõk b menga وليستعفف ay من العفة a yõka menga ra ges-gesg ning n na n kẽed fo bãase la yam loog ye ra tog n yo-yoodem ning n na n kẽed fo zũnu bɛd pʋgẽ ye fo yõk f meng wẽ ninga hal n tʋg n tãag حتى يغنيهم الله من فضله hal tɩ wa tʋg n tãag. Wẽnnaam n na n sɩk bãmba rãmba, kɩ tɩ b lebgra kãaba, kɩ tɩ b lebg tõog rãmb n tar wẽ n tõe fo me zãad pagã la finaasda la f maan da dɩ pãas rãmba. Naam, woto la Wẽnnaam yeel zĩ-kãngã azza wa jal. Tɩ na n ges aya ra ka tɛkame n hadis wa yãoond zug wa. Wẽn tɩ n tʋm yeelame alayhi salatu wasalam: ya ma'shara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Nabiyam yi solution, nabiyam ya solution tɩ yel sã n tar neda baam da yiib zĩiga. La nabiyam yeele ka tɩ bõe: ya ma'shara shabab, yaa yãmba kom-biis zãma, yãmba kom-biis n tar pãensã rãmb wa, ya ma'shara shabab, yaa yãmba jeunesse zãma, man istata'a minkum alba'ata, ned ning sẽn wa n tara fur tõog yãmb sʋka, falyatazawwaj, bɩ a log n fur paga. Ya ma'shara shababi, yaa yãmba jeune dãmba, yaa yãmba kom-biise, man istata'a minkum alba'ata, ned ning sẽn wa n tara fur tõog yãmb sʋka, falyatazawwaj, bɩ a kẽ kãadem pʋgẽ. Tɩ sã yetɩ fur tõog me ba'a yaa yɛla yiibu. Alba'atu naw'an, fur tõog yɛla yiibu. A pipi ya fo tar fura tõogo laafɩ n tõe n maan kẽer n tar ne paga, tar laafɩ tɩ pagã tõe n paama hakɛ yẽma burkina tõe n paam koglgo. Tõogã yiib n soaba yaa zãaba mosã. Fo tar tõogo n tõe n me roogo tɩ yẽ me be beene tɩ waoor ra namsda, tʋʋlg ra namsda. Fo tar tõogo n tõe n kõ fũu tɩ yẽ me reeg n sẽgendge n luda yãnd yin tɩ ra zĩ biis la a waabo. Fo tar tõogo n tõe n da rɩɩb n kõ a ta rɩ. Fo tar tõog t'a sãn pa kẽ bɩ fo tõe n tɩpa yẽ la baa wa maana rẽnd albaatu baatan. Yã fura tõa yɛla yiibã wotone. Pipi soaba yaa laafɩ n tõe n pids pagã hakẽ yaa muraado. Yiib n soaba yaa financement côté mosã yẽmba. Bara Wẽnnaam la yetɩ pag zĩnd zakẽ wã la pag sẽn zĩnd ne sa mosã ned tʋʋd nan tʋm t'a paam n dɩ wa ne ra wa na n yɩ n dãmbe tɩ pagã paam n dɩ. Dẽn ned n tar tõog yãmba jeunesse pʋgẽ bɩ yik n kẽ kãadem pʋgẽ. Bara yãmb sã n kẽ kãadem pʋgẽ, kãademã tar n nafa, fa innahu aghaddu lilbasar, bare fura na n sõng fo tɩ f tõe n kogl f nina n pa get nebã pagb yaar yaare. Bare fo la n get fo pagã wa fo yãmb la f pita beene pa na get ne pagb yɛsda. Wa ahsanu lilfarj, a na n leb n sõng fo ne f taoor koglgo pa na n yood kɔa. Rẽn ket yaa zãng rʋʋsgo. Ned sã n tar paga la a kẽnd n get pʋgsadb la pagba yaa zãngr ne a soaba. Sẽn pa tar yẽ sãn get yẽ me nengẽ yaa yooko la yẽ baa sẽn são yãonde wa yã fur pag la kẽnd get ne pagba leb yaa woto yɛsa. Ned ning sẽn yaa yi-kãad n yo yẽ wẽng yɩɩda sẽn paa yi-kãad fãa yaa wẽnga la yɩɩda taab kɔ. Dẽn sãn paam kẽ kãadem pʋgẽ, kãadem tara yõodo, yõoda yiib la sẽn wa ka pipi yõodo a sõngda fo pagba gɩsg wɛɛngẽ, a le sõngda fo n yɩ yoodem wɛɛngẽ. Donc n tar b tõog rãmb la wotone tɩ b yaool n yeel mosã yaa: wa man lam yastati, la ned ning sẽn pa tara fura tõog mosã, bi maana wala laafɩ wɛɛngẽ, yẽ pa tar laafɩ n tõe kẽ kãadem ne pag kɔa, walla tõog wɛɛng yẽ pa tar tõog n tõe n zãad pag ye, yẽ soaba mosã Wẽn tɩ n tʋm saglga lame: fa alayhi bisawm, t'a lot noore, yẽ me lot noore, loe noor dũndã n vʋʋs beoog n yikra yetɩ n loe fo maan loto, wala lot lendi lendi la jeudi jeudi fo me maan lotone, wala kiu fãa biɔk yʋʋn pɛɛla wa kiuga ra sẽn piila tãabo piila naase piila fo m lot ra kãense daarã tɩ fo sã n lot noorã no-loeeda meng na n koglga foogo. Ba ned sãn loe noore a pa na n kẽnd n gel pagb la bala mi tɩ tõe n sabab n sãama no-loeere meng na n kʋʋda sahwa wa. Bari sãn dɩt n tɛgda la yũuda yĩngã lebgra põosr kɔ, yĩngã lebgsra noosẽmde tɩ pag yam leo tar fo la sãn loe noor tɩ rɩɩbã wʋʋg yaa sahwa wã na n wʋʋgame wa. Yãmb ne solution sẽn wa zĩ-kãngã mosã rẽnd sẽn pa tara tõog n na n kẽ kãadem bɩ a yõka menga, a sõnga meng ne no-loeere t'a tõe n yõka menga aw fa innahu lahu wija, tɩ no-loeere bũmb na n yɩ gõngo n koglga n zãaga ne pagb gesgo la a zãaga ne yoodem la a leb n kõ a laafɩ me, la a leb n kõ a laafɩ me. Dẽn woto la Wẽnnaam sagenda nebã kɔa tɩ sẽn sagl tɩ tõogã rãmb furame aya ra tɩ waame tɩ Wẽnnaam yet ra pa tɩ bõe: fankihu ma taba lakum min annisa. Mathna wa thulasa wa ruba. Sã yaa yãmba rapa kẽ kãadem pʋgẽ, furi pagba sẽn ta yãmb yam pagb yãmb sẽn nongẽ, pagb b sɩfa rãmbã taa yãmb yam kɔ, b dĩin la b zʋgdo. Furi pagbã yiib yiibu, tãab tãabo, naas naase. Wa n pa tar yẽ tõog mosã, fawahida, bɩ a tek ne pag yembre. Dẽ ya wa yẽgra menga. Lislaam sõmba yaa pagba yiibu, tãabo, naase. Yẽnda la yẽgra kɔ. Sã wa zĩ ne pʋg yelle, fo konga pãnga. M yɩlem gom-kãnga bɩ bãmb sãabe, m yɩlma tay na n yɩlma lame. Yani yelame tɩ fankihu ma taba lakum min annisa, ay furiyã sẽn tã ya bɩame yi pagba pʋgẽ kɔ. A pa yetɩ wahidatan mathna la, yẽ tɩ mathna ala tul, yiib yiibu, tãab tãabo, naas naase. Dẽ wẽnd pa gom yembr gom menge, pa gom yembrã gomme t'a taoor n yetɩ bõe: fa in khiftum, y sã wa yɛɛsd mosã tɩ pa na n tõog zã yiib yiibu, tãab tãab, naas naasã, fa wahida, bɩ tek ne yembr mosã. Rẽ Wẽnnaam yɛra clair kɔ, rɛɛga dãmba regelgame. Rẽnd pʋg yen soabe ned yaa pãn kõmsa yaa ned sã pa yeta yaa wẽng ye, bɩ maan a yɛɛsdame tɩ sã n fur yiibu laafɩ wɛɛngã pa na n tõog n pids b hakɛ rãmbe, financement wɛɛngã pa na n tõog n tẽeg tɩrg ye. Dẽn sasa kãngã t'a b maanem yaafa kɔa, pʋg yen soab tara zãnga. Naam, n da wa muskila, pʋg yen soab tara muskila. Muskila wa yaa zĩ bʋgo a yɛɛsda pa na n tõog n tẽeg tɩrg ye. Naam, tɩ yẽ me sõma wala zĩ-kãngã kɔ wa la sã n pa yɛɛsdã n sa sayuaddid. Bara Wẽnnaam yeela fʋgenda taaba. Yãmb miime tɩ Wẽnd maaname tɩ pagba sõor yɩɩda rapa wa pa woto sɩda yaa hikma n be beene wa. Sã n fur pʋgẽ yend yende, pagba taaba kãndame na n fur bãmba. Yãmb le miime tɩ rapa kiida tao-tao n yɩɩd pagba, pa woto sɩda pagba rapa kiida tao-tao n yɩɩd pagbã. Rapa sã n kiid mosã, pagba na n kẽnga yɛɛne. Musib sãn nib n kẽ tẽngã wala zaba la yɛla sãn nib n rapa nong loogr zab n togd n paade Allah. Dẽn pagba na narem wa, dẽn pagba na narem. Dẽn kɩta mosã tɩ Wẽnnaam ne hikma zulungã a saglga rapã tɩ b furi b sɩng ne yiib yiibu, tãab tãabo, la b tʋg n tek naas naase. B ra maan tɩ yɩɩg naase tɩ yẽna waa ne sãango. Wa n pa tara tõog mosã, wa n yɛɛsda soaba yel ka be kʋlg basem yam la a koɛɛngã a tɛka meng ne yembrã tẽeme liimoongã tɛk la wotone. Wẽnnaam maan fãa gilla segd sõngo. Dẽnd woto la Wẽnnaam gom wala kãadmã yelle aya kãngã pʋgẽ. Dẽ mosã Wẽnnaam na n goma wala yemsã yel mosã yam sẽn yaa moka tɩ wa hadisã n da loog mos-mosã bede yam sẽn yaa moka tɩ be ya yam sẽn be zu-soab nengẽ tɩ b ne zu-soabã zems taaba tɩ b gʋls kɔntra t'a rogelga ligdi. Fo sã n tõog n paam ligd woto sõor n wa n basa fo burkindi tẽeme rãmbd n baood n wat n yaood bil-bilfu bood n yetɩ biooka yaa ne mukatib kɔ. La Wẽnnaam yeel kaane yaa walladina, la b rãmb la ninsba yabtaguna alkitaba n dat n gʋl kõntra ne yãmb yaood bil-bilfã mimma malakat aymanukum, yi wala yãmb yemsã pʋgẽ, fakatibuhum, gʋlsɩ kõntra wã tɩ paam n yidg b mens n yemdã pʋgẽ. A bala yemd n pa sõma wa yaa sɩ tɩ lislaoong wa n mika yemdem la Wẽnnaam tʋma yɛl wʋsg n na n yẽes yemdem. La a pa bũmb n tõe n yẽs dɩku ye. La Wẽnnaam tɩʋsa yɛla tɩ ya wala kafaaraatse, tɩ wala ned sãn tudgi bɩ da ba yam n bas Burkina, ned sãn kʋ neda bɩ yam n bas Burkina, ned sãn wẽena pag zugu bɩ yam n bas Burkina. Yɩ wotone tɩ tãag rũndã yemsã fãa yil ka pe saam kɔ. Lislaoong sɩng tɛk n tãag rũndã yems pa le be rũndã ye, nan pʋs n beeme la yaa nazarun yasir, yaa kɩdg wʋsg kɔ. Rẽnd pa wingd mosã tɩ lislaoong wa n datame tɩ yembs zĩide. Lislaoong wa n tɩʋsa tʋm n pilsd zu-soab n dãmbã tɩ bas ne ba Burkina la b ra maan b yembs ye. Nan pa ne dẽna walladina, la neb la ninsba yabtaguna alkitaba, b kota b zu-soab n dãmbã n dat b zems taab n maan kɔntra t'a yao tɩ wa sata paama menga mimma malakat aymanukum, yi wala yãmb yems yãmb nus n zãadb rãmba. Bãmba rãmba yaa fakatibuhum, yãmb me sake n gʋls kɔntra wã, sak n gʋls kɔntra wã tɩ yẽ me tʋmdẽ wala bao ligd n yaood bilf bilf kɔ. La mikame tɩ yaa bõe in alimtum fihim khayra, tɩ sã n mikame tɩ sõmblem n be b nengẽ. Ay, ne sã n tar yamba tɩ yamba wa yetɩ n dat n maana mukataba wã, zu-soabã sã n ges tɩ na n yɩ sõma ne yambã, bɩ a maan n kõ. Tɩ wẽn-bed sõmblmã ka yaa bõe? Yaa amana, addin والرشد والقدرة على الكسب. Sã n mikame tɩ yambã yaa ned n zoe n tar dĩin kɔ, bima'na f sã n basa t'a soaaga menga, a mi pʋʋsg n pʋʋsdẽ, a mi noor n lot n kɔ. Fo sãn basa t'a soaaga menga, a yaa ned sẽn tõe n tʋg n tʋm n zãa menga sasa kãngã, naam, sake n maan mukataba t'a loogre ba sak-kãngã na nafa meng wã. Nama sã n yaa ned tɩ yãmba pa bɩ ye, a pa mi pʋʋsg n na n pʋʋsd ye, pa mi noor n na n lot ye, a pa basem yam soab ye, a pa tõe n tʋg n tʋm n nafa meng ye, sasa kãngã fo sã n basa burkĩn me, a na n tʋg n namsa nebã taab kɔ, a na n lebga bõosa miskin n yugd namsd nebã. Zĩ-kãngã kell n gãda n zã la ra basa t'a dooge. Rẽnd in alimtum fihim khayran, rẽnd maan b mukataba tɩ b yao tɩ sa tɩ b loog, tɩ sã n mikame tɩ yãmb tara basem yam neba tɩ b dĩin wɛɛngẽ, b mi wẽnd n tõe n tũ Wẽnnaam b meng wɛɛngẽ me, b tõe n tʋm nafa b meng kɔ. Yẽnda la bõe? In alimtum fihim khayran wa maana. Naam, donc woto la Wẽnnaam sagl lislaambã n dat bɩ sababu tɩ yemdmã a sa zamaana pʋgẽ wat n da gom tɩ loogã. Donc yãonda yemdmã saasgo solution a yembr la wotone. Lislaoong waame n zabe n pa rat tɩ ãdem-biig n yam kɔ, ãdem-biig sõm n yɩ yamba tɩ yaa Wẽnde yen tãag yamba nam n yis ãdem-biig toog yamba, Wẽnnaam wa n na n gɩdga yã wã. La a mikame mosã tɩ zamaan gãneg rag n da gãnegame tɩ ned sã n na n lebg yamba sɩngdame tɩ wãna la goama gom tɩ loog la sɩngdame tɩ pipi wala zabr sẽn na n zĩnd buud yiib sʋka wala tẽns yiib sʋka. Rẽnd zabrã sã n zab yaa sẽn wili barame ked n deega tẽngã fãa gill wa. Donc b sãn kʋ rapa gilli, bãmb ked n koola pagba la b kõm sẽn leb bãmb yemse, pagba lebgda b yem pʋgse, rapa lebgda b yem daado, tɩ yaa bãmb rẽega. Rẽnda lebra yam zĩ-kãngã d maana b wa n zabame n wila buud n kʋ rapa la kʋsdasã fãa gilli la b kãabame tɩ bãmb lebg ghanim arzɛk n kõ pãensã rãmba, tɩ bãmba lebga yemse. Tɩ sã sẽn ning na n lebgda yamba ne wala raabo, wala sak pʋgẽ kom sẽn tõe n deem ne yuugdẽ, tɩ yõ soab t'a n wudg ne wed moa bala t'a n pasg bɩ tɩ yaa sẽn zuk bal kɔ n zoe n kẽng hal zãma n zẽng n tʋg n koaasa beene ala tɩ biis n da bɩ a baaba neng sẽn yaa hor, tɩ yõ soab wudg bala n t'a n zuk woto bal kɔ n kẽng hal wĩnto sẽn lut n kɛɛng n tʋg n koaasa beene, tɩ yõ soab me tʋg n dao. B tara raas tɩ yaa yemsã kʋʋsg zĩiga. Fom sãn dat yamba kẽng raag n kotɩka tɩ yemsã kʋʋsg bee beene, fom n tʋg n da fom data tʋʋm bii wa rata ned na n sõng fõn tʋm tʋg n da bɩ tɩ tʋʋm bii tɩ be f nengẽ. Donc yɩ woto mosã tɩ yems na n zĩndi beoog yaa zamaanã pʋgẽ tɩ lislaoongã wa mosã n dat n yẽes yel-kãnga. La Wẽnnaam hikma zulungã, nebã sẽn da minim bũmb ning t'a basga yaa toogo, Wẽnnaam gɩdgda la bilf bilf bilf, pa gɩdgda diku ye wala rãamã. Wẽnnaam sẽn na n gɩdg rãamã, pa gɩdga vugr bala la gɩdg étape rãmb sẽn taa tãabo ne yemsã me nengã yaa wotone. Donc Wẽnnaam tʋɩsa yɛla tɩ wala ned sã n tudgi, Wẽnnaam dogenda la yaoobo bee yaoobã pʋgẽ bao yam n bas burkina wala ned sẽn na n wẽene wẽeneg sẽn pa sɩda tɩ bɩ t'a maan kafara, bao yam n bas burkina wala ned sẽn na n yik Ramadan pʋgẽ n maan kẽena taar ne a pag Ramadan wĩntoogo tɩ bɩ t'a maan kafara, bao yam n bas burkina wala ned sẽn sũur n na n yik ne a paga tɩ yet yẽ pagã pa le yẽ halal kɔ, yẽ pagã yaa wa yẽ ma, yẽ pa le rata ye wala tɩ le lebg n maneg, pa le manegde sãn pas bao yam n bas burkina. B kame la sẽn le yeela la ne ning yam sẽn wa n dat n maan contrat ne n gʋls yaoodo t'a sãn yaoosã bɩ a looge bɩ sõng yã t'a looge. Dẽn yɩ wotone mosã tɩ lislaoong yɩ neema n na n kõ yemsã tɩ b fãa na lebg burkĩmbi. Bal lislaoong dag maan n nonglem menga tɩ ned yik n yãk arzɛk tɩ n tʋg n da yam n bas Burkina wa Sidna Omar, Sidna Abubakar maana Bilal. Donc Sidna Bilale yẽ ra yaa yamb wa ra yaa yamba tɩ Sidna Omar raa t'a lebg burkĩmbi la Sidna Abubakar kɔ hata Sidna Omar yeelame tɩ bõe: Abubakar sayyiduna a'taqa sayyidana, yẽ tõnd zu-soaba, tõnd taoor soaba n bas tõnd taoor soab Burkina. Rẽnd Sidna Abubakar yaa tõnd nin-kãsenga, Bilal me tõnd nin-kãsenga la Bilal da yaa yamb wa, Sidna Abubakar n bas Burkin kɔ. Rẽnd sayyiduna a'taqa sayyidana. Wa hakada dẽn Wẽnnaam maand d fãa segl sõngo. Rẽ poorẽ mosã Wẽnnaam na n kẽngame naam wa atuhum min mali llahi alladhi atakum. A yãmb sã n bas yemsã Burkina bɩ kell n yãk ligd n kõba e wa atuhum ay kõe yemsã n bas Burkina wa min mali llahi yɩ Wẽnnaam arzɛkã pʋgẽ, arzɛk ninga atakum Wẽnnaam sẽn kõ yãmba. Rẽnd neda maana mukataba wa tɩ fo roglga 100 000 t'a sɩd yẽ me rãmb n dãmb n dãmba me n pa 100 000 n wa yao lebg Burkina ne fo n basra Burkina t'a na n looga yaa bao ligd n kõa wala yẽ me fond de démarrage buud kɔa bao ligd n kõa tɩ yẽ me tõe n tʋg n liglig tʋʋm n tʋme wa illa fo sã n basa woto t'a looge a mo na n tʋg n sɩngẽ tɩ kãn la a saamba, kãn la a ma, kãn la a buudu a f me na n kẽnga wa. Donc kell n sõnga dẽn wa atuhum a kell n kõ yeme nin yãmb bas Burkinda yaa min malillah n yi Wẽnnaam arzɛk ninga a ta Wẽnnaam sẽn kõ yãmba kɔa ou bien ligd ninga sẽn sõm moẽ yao n fãaga menga wa yãan lub ligd kãngã n basa yao fo kõ la ligd wa. Bari ned sãn tar fo samd yaa tɩ fo yetɩ samda loyame yao fo kõ la ligd sasa kãngã kɔa. Rẽnd kõ yemsã ligrã tõe nenga yiibu a pipi nenga kõ a ligd vẽenega tɩ yẽ me tʋg n tik rẽnd n bao tʋʋm n tʋme a yẽ me Burkinda paam koglgo ou bien yaood ninga sẽn na n yao foogã lub yaooda zugu tɩ fo sãn lub yaooda yao fo yao lame yo tɩ la Wẽnnaam sagd nebã yemsã wɛɛngẽ tɩ na n ges aya r kame gomda tara hikma zulungme wa atuhum min mali llahi allazi atakum a yãk yã yãmb arzɛk ning Wẽnnaam sẽn kõ yãmba n kõba. Dẽn wẽ be yeelame tɩ gomda wingdame tɩ ra kãagr arzɛka pa yẽ mengã n so ligde Wẽnnaam ligde maaluka maalullahi Wẽnnaam ligde tɩ Wẽnnaam rɩk n kõ foo kɔ istakhlafakum fi a yeela zĩiga tome wotone la wa anfiqu mimma stakhlafakum llahu fi Wẽnnaam n led yãmb ligd ning pʋgẽ wa yãk beene n maan infak yao. Dãmb yĩngda mosã fo me sãn tar ligdi ra wa sãmd n tɩ yaa fo tõog la fo pãng la fo minim la fo mane la fo n tar ligda kɔ yaa Wẽnnaam bobl yaa t'a rɩk n boblg foogo bo rɩk bobla n tʋm bobla soab sẽn dat bũmb la ninga wa yaa falsafa sẽn sõm n fasem sõma kɔ ba yĩn sãmdame tɩ yẽ me n kẽnd ne tus koabgã yẽ me n kẽnd ne million fãa yẽnda rẽega tɩ yetɩ tɩ mam ligdi pa fo ligd koe. Wẽnna yeelame tɩ bõe maalullahi Wẽnnaam ligdi a bɩ wãna Wẽnnaam yeele woto min malillah walaysa min malika. Donc ãdem mi pa tar ligdo ne so tɩ wa hadis pʋt nabiyaamã yeelame tɩ yaqulu bni adama mali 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 tɩ bõe ãdem mi yetɩ tɩ bõe m ligdi m ligdi m ligdi a yaool n pa tar baa fʋɩ a ligda tɛka yaa sẽn dɩ tɩ sa wala yelg fũu tɩ lebg kʋdr t'a lobge wala sẽn na n bas ne a zak rãmb tɩ yaa faad la a looge ligda bɛɛ moso wã soab bao ligda n paam yaa ra kãagre ligda bɛɛgo fo ligda tɛka yaa fo sẽn yãke n dɩt n tɩ satẽ wa la fo sẽn yãk n yeelgd n tɩ sat la fo sẽn dɩk n bĩngi n na wa kiimba ne neb a taab la s looge tɩ ayna maali maali moso nen almalu malullah. Donc arzɛka yaa Wẽnnaam arzɛka rɩka n kẽes Wẽnnaam dat zĩig la ninga pa fo rẽege yãmb pa ne. Donc ned sãn fasem fosem kãngã a bãngdame tɩ n yaa Wẽnnaam rẽeg n sa wã yẽ sõm n tʋms la ne Wẽnnaam raabo yãkda zak n kõtẽ yãkd n zãad zãab sẽn yaa waajiba fo pagb la f koamba la f yãkd n teen Wẽnnaam yemsã yẽ yaa bũmb sẽn yaa tɩrɛ bala bãmb me hakr n be fo nengã wa dẽn Wẽnna fasemdo Wẽnnaam neb yeela yẽ poorẽ mosã wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtagu arada alhayati dunya ay wala tukrihu ra wa n tʋg n modgẽ fatayatikum y yem pʋgsa wɛ ala albigha tɩ b yĩn yo ye in aradna tahassunan tɩ b sãn dat n kogla b mense tɩ yãmb yaool n maanda wotone litabtagu na paam n bao arada alhayati dunya dũni faa state kɔa wĩnigame tɩ zɩɩlem wakat la rab rãmb ra sãn dara minimame wala fo sãn tar yem pʋgse tʋmdb lame tɩ b yɩ tɩ n yʋʋl la b ra ye ligd dãmb n watẽ bad bãmb nengẽ burkin pɔk sã n yii yo yẽ yãnd meng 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 menga ba ned sãn dat n yo a pa bao burkin pɔk yãmb la tʋgd n yo ne. Bad fo sẽn na yʋ ne burkin pɔk ninga, yaa kãn paga, yaa kãn bi-pugla, yaa kãn tão yẽ soabã sãn bãnge fo loog laasre, a tõe n koa lame kɔ. Pɔg tõnd neng n ka ned sẽn tõe n yʋ ne ned bi-puglba tɩ kẽnemba tɩ yaa laafɩ laafɩ. La arab rãmbã nengẽ, pag n tar valɛɛr bãmb nengẽ to-to ninga sã n yʋ ne ned bi-pugla, ned tão, ned pʋgrba, ned woto la wotone, sãn pa bao zĩig n solge, sã n yaa fo a na n kʋf lame. Bad fo kãsga burkĩnda kɔ, fo ninga buudã gil yãnde no bãmb nengẽ beoog bãmb zɩɩlem wakat menga, burkĩn pɔk pa yʋʋd kɔ y nan ma yem pʋg sã n da yoaada no tɩ ned sãn dat n yʋʋ mosã ya bãmb me bʋg delse ra ya bõe yem pʋgsa wotone bala. Donc tɩ zu-soab dãmb sã n da mosã sãn tar yem pʋgse ya kɩla yẽ projet la rẽnda yẽ maanda projet mosã n tʋmdba tɩ bɩ tɩ n yaood la b reeg n ligd dãmbã n watẽ, alors que yem pʋgsã yẽneme b sãn da me ya neb sẽn tar yaane nedem kɔ, b pa rat yʋʋbe la b zu-soab dãmbã modgdba la Wẽnnaam yeel b ka yaa wala tukrihu ay ra n modg yã, ra n fors yã fatayatikum n yem pʋgsã ala lbiga ala zina in aradna tahassunan. Neda meng pa rat n yʋ ye, neda kogla yãmb modgta tʋg n yʋ bũing la sẽn modgdã wã le tabtaw bad yãmb baoodame arada alhayati dunia, dũni faas tee bal kɔ, rata ligdi rata n bal mana dos yɛl bal kɔ. La Wẽnnaam gɩdga zĩ-kãngã, Wẽnnaam gɩdga zĩ-kãngã. Wẽnnaam yaool n yeel b yaa wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. La ne ning n kɩɩsa Wẽnnaam sagl wa nan kell n forsa yem pʋgsa tɩ b yi n yʋʋm bao ligd n wa kõ Wẽnnaam na n yaafa yem pʋgsa la a na n yõka zu-soaba. Wẽnnaam yaa tẽeg tɩrg soab bad pa yẽn dat foog modga dẽn wa man yukrihunna ne ning sẽn wa n modga yem pʋgsã tɩ b yi n yʋʋm bao ligd n wa kõ a soab bãnge tɩ fa inna Allah bãng tɩ pãng naabã Wẽnnaam min bad ikrahihinna pagba yem pʋgsa modgrã loogr poorẽ, b yooba loogr poorẽ wa Wẽnnaam yaa gafurun, Wẽnnaam na n yaaf b lame, rahim, Wẽnnaam na n yols b lame tɩ Wẽnnaam na n dɩka zũnubã n doglg zu-soab n namba naam. Bala Wẽnnaam zĩni yel yaa woto b sã n modg neda t'a tʋm tʋʋm sẽn gɩdge Wẽnd pa yõkda soabe wala b modg ne tara pʋʋse, b modg ne t'a yũ-rãam, modg ne t'a yʋ, modg ne t'a zu, Wẽnd pa yõkd nin-kãngã soabe. Ne ning sẽn modg la Wẽnnaam yõkda la modg bee tɩ modgrã bɩ n koe pa yetɩ m patron weoogem la miingã tɩ m bas pʋʋsg t'a modg ma pẽ la sẽn dat ka wa ye modg fo modgr hakɩɩka fo tara yib zĩ ye. Fo sã n zãgse t'a kʋfo, fo sã n zãgse t'a maan yel fo sẽn pa tõe yẽ la boond tɩ modgre la innama pa nong maan bala tɩ m gãda sũnna yĩnga wala maanam yẽ pa boond tɩ modgre yẽ yaa wẽdg taab la boon yẽnda yẽ yaa wẽdgda taab tɩ fo modg n wil bal kɔ nama modgr fo pa tar yiib zĩ lay fo sã n pa sak n maan tɩ fo yõor meng tõe n yiim kɔ ne kɩtame tɩ Wẽnnaam bʋ wotone. Bala hadis waame tɩ nabiyaamã yeele sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tɩ Wẽnnaam basame tɩ lʋɩ yẽ poorẽ dãmbã zugu, Wẽnnaam yaafẽ yẽ poorẽ dãmbã n pa yõkdba yɛla tãag pʋgẽ a pipi b sẽn tudgi. Ned sã n tudgi a Wẽnd pa yõkda soab kɔ yiib n soaba b sẽn modg ned t'a pa rate Wẽnd pa yõkda soabe tãab n soaba ned sẽn zĩ bũmbu Wẽnd pa yõkda soab kɔ. Wẽnnaam yʋlsg la wotone kɔ ned sã n yaa lislaamã n tʋm tʋʋm ne zɩɩlem Wẽnd pa yõkda soabe la zɩɩlem bem tɩ zɩɩlem bɛɛnde bɩ maana neda pa mi pa yã ned sẽn na n wilga pa yã occasion na n bãng meng kɔ yẽ me nidga pãng n tʋm n tudgi Wẽnnaam pa yõkda soabe. Ned sẽn mi ya nidig pãng soaba la nidgã pãng n tudgi a pa rat yoog la a tudgame Wẽnd pa yõk ne soab me la ned me b forsa lame kɔ t'a gom yooko a gom kiflem goama wala tʋma kiflem tʋʋma la sũurã pa rat ye Wẽnd pa yõkd nin-kãngã soabe. Man kafara billahi illa man ukrih wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Ned ning sẽn wa n goma kiflem goama wala tʋma kiflem tʋʋma tɩ pa yaa mandat b modga lame tɩ sũurã yaool n pida ne liimoongõ nin-kãngã soaba Wẽnd pa yõkda ye, Wẽnnaam basda lame Wẽnd pa yõkda soab kɔ rẽ n kɩt mosã bãmba sẽn modgd yem pʋgsã tɩ b yi n yʋʋm bao ligd wã kõ bãmba yem pʋʋsg yaool n pa rata Wẽnd pa na yõk yem pʋgsa ye, Wẽnd pa na n sɩbg be nama zu-soab n dãmba la Wẽnnaam na n sɩbge ne bãmb sẽn kɩɩs Wẽnde la b leb n fors kom-pugle wã zĩ-kãngã. Yãmb pa ne dẽn wẽna maan ned fãa gilla sɩgr sõngem. Dẽn Wẽnnaam sẽn gom bʋkãnsã mosã wã, Wẽnnaam na n gom n wilga alqur'ana yõodo la dĩinã yõod mosã. Bala bʋrgame la sẽn goma la sãn ges sõsg n sɩnga yaa pipi saglem tɩ bõe b kõ b sõng sẽn pa tõeerem tɩ b kẽ furu pʋgẽ la mita tʋʋm sõng la yã wãnde saglgame tɩ mugitãmã kom yik n sõng sẽn pa tar moɛɛremã tɩ b kẽ furu pʋgẽ la wilg furã yõodo le saglem pa tar moẽ t'a yõka menga leb n saglge nebã wa ned sãn tar yamba t'a rat n maan mukataba bʋb sõnga t'a maan mukataba leb n saglge tɩ b yãk b ligd dãmb n kõ yemsã n leb n saglg yɛsa tɩ b ra foros yem-pʋgsã tɩ b yi n yʋʋm bao ligd n kõ b ye. Woto yaa Wẽnnaam aya dãmb ya aya zɩsdo ned fãa sẽn sõm n gãd kɔ. Yẽla Wẽnnaam yeel yaa: walakad anzalna ilaykum ayatin mubayinat wa mathalan min allazina khalaw min qablikum wa maw'izatan lilmuttaqin. Ay walaqad sɩla hakɩɩg pʋgẽ yaa anzalna tõnd Wẽnnaam sikame ilaykum kõ yãmba moẽmba yãmba lislaamã tõnd Wẽnnaam sikame n kõ yãmba ayatin aya dãmba alqur'ana goama mubayinatin sẽn yaa vẽense. Bʋʋda yaa vẽenega woto yaa halal woto yaa haram wa bʋʋda n bʋ mos-mosã wa yaa vẽenega tɩ sõng taaba tɩ b pa tara tõor n paam n kẽ kãadem pʋgẽ ayatul mubayina yaa vẽenega y sã n furi furã tara yõodo yaa vẽenega naam n pa tara tõog bɩ a yõka meng tɩ Wẽnnaam wa tʋg n sɛka ne woto yaa bõe ayatin mubayinat wa sẽn da loogame ra saglga rapã tɩ b kʋʋg b gesgo la b koglg taoore sagl pagba me tɩ b kʋʋg b gesgo la b kogl b taoã la pilb mense ayat mubayinat. Dẽn walakad anzalna ilaykum ayatin mubayinatin sɩd la hakɩɩka tõnd Wẽnnaam sik n kõ yãmba aya dãmb sẽn yaa vẽense n boon yãmb tɩ y tʋm yaa halal n naf ne la gɩda yãmb tɩ zãag meng ne haram tɩ harama yaa wẽnga leb yaa woto bala wa mathalan Wẽnnaam leb n sikame n kõ yãmba mathalan kibaya min alladhina khalaw min qablikum n dengame yãmb taoor kɔ ay Wẽnnaam goma kibe kõ to-to alqur'an pʋgẽ tɩ yaa waazu na n sagla yãmb kɔ wa mathalan ay tõnd Wẽnnaam sika kibaya akhbaran qasasan n kõ yãmb kɔ la yãndame kibaya alladhina khalaw min qablikum neb sẽn dengame yãmb taoora kɔ wa alqur'an sãn gom ifa gom masalan waliyastafif alladhina la yajiduna nikahan tɩ yõk menga n da kẽ yood n pʋgẽ ye tɩ f ta yãmb mesẽ nao paam tõog n kẽ fur pʋgẽ. Yãmb n ges alqur'an pʋgẽ yaa zĩig la Wẽnnaam kõ kɩsa rãmba n wilg neb sẽn da yõk b meng n pa le yood n pʋgẽ ye. A pipi soaba d ma Aishat menga wa tɩ Madina muna n fɩgsa rõda lame ne tʋʋm yoog ka wa la yaa wala yõka meng n pa le tʋʋm yoog pʋgẽ wa tɩ Wẽnnaam sik aya dãmb n yelga dẽn fo sãn yõk f meng baaba sãn tõd foogo Wẽnnaam na n kõ f la yiib zĩig kɔ. Rẽnd yaa waazo wa ned ning sẽn yõka menga Wẽnnaam na n kõ a la yiib zĩiga. Leb yaa woto bala Mariam Nabi Isa ma wã Mariam me yahud dãmb rõda lame t'a tʋg n yoome n dɩk pʋgẽ rog Nabi Isa qabbahahumullah yẽ Wẽnnaam sẽn maana mu'jaz yel solemde tɩ pagã rik pʋgẽ wẽneg n dog zĩig pʋgẽ tɩ bãmb tõda t'a yoom kɔ tɩ Wẽnnaam waooga n zẽka n yɩɩg bãmba wã. A Nabi Yusuf alayhi salam Nabi Yusufo saka pagba gill la sã wa n baoor yẽnda wa kɔ ges yel solem kɔ yaa nin-zɩsgã pag n deng n bao yẽnda tɩ yẽ kell n yõka menga t'a maana fitna rãmb kõbg tʋʋr-tʋʋr fãa gilka pẽ n belga n belga n belga n konge t'a yet na yẽ pa sak kɔ t'a bugsa mosã fo sã n pa sake fo na n kẽ roog pʋgẽ la yusjanan wala yakunanna min as-sagirin t'a yet yel ka be rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay tɩ pag get yẽ pa sek koe a tʋlg n kʋʋl tẽngã pagba fãa gilli tɩ b wa bãmb me sẽn wa n zĩnd yã Nabi Yusufo la bãmb me n lʋɩ fitna pʋgẽ kɔ tɩ pagba n wa leeg n naag taab mosã n dat n dʋa Nabi Yusuf t'a sak tɩ a sak pag sẽn data kɔ yãne pagã bao Nabi Yusuf n pa tõoge t'a tʋlg n na n bao sekuur ne tẽngã pagba gil mosã tɩ bãmb wa negos Nabi Yusufo t'a sak pagã raabã kɔ t'a kell n yõka meng n pa sake tɩ Wẽnnaam waoogã n zẽka. Donc kisa rãmba yaa woto la donc bɩ alqur'ana pʋgẽ mathalan min allazina khalaw min qablikum qissa rãmb kõbg toɛ-toɛya n ya reng taoor dãmb qissa rãmba n naf yãmb rũndã rãmb wa yãmb karemdame nin-sõms qissa rãmba nabiyaam dãmbã. Wẽnnaam nin-zɩsdã tɩ yaa waoos n kõt yãmb wa. Yãmb le karemda nin-yoodame kɩsa rãmba, a Firaun dãmba, Harun, Qarun dãmba, Haman dãmba, Numruz rãmba, tɩ yaa waoos n kõt yãmb wa. Dẽn Alqur'an ya wotone: ayatin mubayinat mathala min allazina khalaw min qablikum. Tãab n soab mosã wa maw'ida. Qur'an leb yaa bõe? Yaa saglse la waaso rãmba. Maan woto tɩ f na paam woto, bas woto tɩ f na yɩ woto. Rẽnd wa maw'ida, Qur'an yaa maw'iza kɔ. Rẽnd yõ bɛd-bɛda tã la Wẽnnaam sõd aya ra pʋgẽ wilg tõnda kɔ. Alqur'an ya ayat mubayinat, Alqur'an ya mathal min allazina khalaw min qablikum, Alqur'an ya maw'ida, Alqur'an ya bõe? Ya maw'ida. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'idatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Ya yãmba neba, ad yɩ Wẽnnaam nengẽ wa yãmb nengẽ maw'ida, waazo rãmba, saglse, tɩɩsgo. La yilla fo tõog tɩ Alqur'an yel bed kãensr tãabã na foogo fo tɩ fo yɩ wẽn soata. Alqur'an aya vẽensã, Alqur'an kiba, Alqur'an waazo rãmba, ned pa tõe n naf ne illa almuttaqun. Yẽla sẽn yeela wa maw'idatan liman lilmuttaqin, wẽn zoatba. Ned ning sẽn mi Wẽnd n yɛɛsd Wẽnde, sakr Wẽnnaam saglsã la a basd wẽn kɩɩsgã, yẽ soabã nafda ne Alqur'an. La ned ning n pa zoet Wẽnde, b karemda Alqur'ana min alhamdulillah rabbil alamin tʋg n tã min aljinnati wannas, tɩ bũmb pa yẽrg yẽ nengẽ kɔ. Qur'an pa tɩpda sũuri, pa tɩpda sɩɩga, pa tɩpda a bioko a yĩn wili baa faay. Qur'an pa yolsg n kõ, pa kãnegr n kõ, bala wẽn zoe pa bɩ a nengẽ wã. Dẽn Alqur'an ya bõe? Ayatun bayinatun masalan lezina khalaw min qablikum wa mau'izatan lilmuttaqina faqat. Rẽn kɩ tɩ yãmb sã n tɩ rẽ hal tõnd wa n sɩng Bakara, Wẽnd yeela be tɩ bõe? Alif lam mim dhalika alkitabu la rayba fihi hudan liman hudan lilmuttaqin. Alquran ya kãnegr gafo la faqat wẽn zoat ba bal kɔ. Ned sã n pa wẽn zoata, Alquran pa nafda, a pa naf ne Alquran ye, pa naf ne Alquran ye. Wẽnnaam leb n yeelame yɛsa: wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun liman lilmu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Alquran ya tɩp tɩɩm, ya yʋlsgo ne mumin dãmba. Ned ning ya mumin tɩ limong ya hakɩɩka, fo karemda ayɛr yen tã n tɛɛsa t'a bãag sik kɔ. Ya mumin hakɩɩka, a zug sã n zabdẽ, a menga sã n karem alhamd wala b karem alhamd n tɛɛsa, zugã sigdame bifadlillah, bara limong bɩ a nengẽ. La neda sã n yaa wẽgda, a yaa wẽgd n tʋm lagem n taa tʋʋma, a yaa wẽgd nebã hakɛ rãmba, a wẽgda pagba, a wẽgda koamba, a wẽgda poorẽ namba, a wẽgda tao dãmba, rat bɩ b karem Alqur'an giil maan rʋkya n kõa bũmb pa na nafa kɔ, liannahu min alzalimin. Dẽn wala yazidu zalimina illa khasara. Rege tɩ pa yel solemde tɩ ma nin sob rʋkya n maan a pa lebd beene ye, a bao sabab n ges wa walg tɩ d yiisa tɩɩm la regl condition rãmba, tɩɩmã rɩkda woto la woto la woto, tɩɩmã kisa woto la woto. Fo sãn kell woto la goamã n respect tɩɩmã sẽn wĩndga t'a na fo wa. Fo sãn pa kelg mosã n dig tɩ dosage pa ta ye, wala rɩka rɩɩb ning n sãam tɩɩm, tɩɩmã d na fo wa. Rẽnd Alqur'ana me sɩfa rãmbã regelgame. Sãn dat n naf ne yɩ wẽn zoata, yɩ mumina, zãag meng ne wẽgdo. Fo sã n pa zot Wẽnde n pa ta limong tɩrga, fo sã n yaa wẽgda yõnda tɩ Qur'an na foogo, fo nameda meng zĩ-kãnga d tɩ yaa waazo kãsem kɔ. Donc Wẽnnaam sik n kõ tõndo bũmb ya ayat bayinat, bũmb ya mathal min allazina khalaw min qablina, bũmb leb ya maw'iza, lakin lilmuttaqin. Wẽna kɩ tɩ rɩ wẽn zoatba, Wẽna relgd wẽn zoɛɛga, Wẽna mand segl sõngo, Wẽna reegd tʋʋm sõma la yaafd zũnub rãmba la zẽk daraja. Wẽna nafd ne Alqur'ana, Wẽna sugsd ne Alqur'ana, Wẽna vʋgd sõe ne Alqur'ana, Wẽna vɩɩmed ne Alqur'ana, Wẽna basr fãa gilla segl sõngo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا. أن الحمد لله رب العالمين. استغفر الله، استغفر الله. نعم. اوكي تمام. Est-ce que مثلا ولا تروى ولا Fo ne boos quoi la soba fo mi rẽnda type. Naam. Ok, t'a kõ fo 5000 la mosã tɩ fo tog n ta mosã n barsẽ barse bɩ yaa bars n kõ fo tɩ. بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة، نحن فتوى موضوع في فتوى ما بين الوالدين سكنا بيتي. أيوة، يا بابا سمي نقولكم يبي يبي سمي كله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وأنعم عليه وأكرم. دند المبيغ شكرا والإنسان ترى أبيريبلا يا باون سوم يكين كينه تبيريبلا با مكين كادم فوق بي بيريبلا مين سوم يكين كينه فرمين ها فتara بيريبلا ya wajib tɩ fo yik n bao pag n kõ a bɩ yẽ meng n tõe n yik n dãmba toore n paama moẽ la paama pag furi dẽnde sokra ya wotone. Bao rẽnd lekr sẽn be kaane yaa tɩ sãri pʋgẽ biirib ne bi-pugl sɩd pa yembre bala fo sã n tar bi-pugla yaa foog n na n yik tɩ yãs ne biiga yelle n foog n na n wuba tao tʋg n ta baalika tɩ fo ket n zãada la fo leb n yik n kẽne n paam rao n dɩka n kõ tɩ lebg yẽ soolem mosã yẽ bi-pugl wɛɛngẽ la a ma birib neng pa woto ye pa tɩle ne raoã tɩ yẽ na n yik n kẽne n kẽesa biribl kãadembe bari biribl sãn paam n ta baa lik n sa fakad sara habluhu ala gharibihi a soaga meng kɔ yẽ me lebga raoã a geta a yeel la bi-pugl pa woto ba bi-pugl sãn tʋg n ta baa lika a sãn ket n bɩ a ba wa zakẽ n sa a ba wa n geta yelle a tʋg n fur mosã ẽnda la a wilaya wa yikd mosã n kẽnga sɩda nengẽ ne kɩta mosã biribil furbu pa wajiba n zao rao zug t'a yiki n fura biribile pa wajib n zao zug ye la pa gɩlame t'a ra yik n sõnga wa tõe n yik n kẽname n sõnga biribla t'a furi wa n kẽnda bi-pugla me fur to-to la ninga la biribla sã wã pa tõe mosã tɩ ba wa t'a tõog bɩ a sõnga bad a yaa ra gũbga fãa wa yeelame ba tɩ yik n sõngã yaa tɩ nem zĩm pa tar pag paam pagb n fur wa zem tɩ fo biiga ned a to biiga sõma yik n tʋma fãa gilli dẽn kɩta mosã tɩ kom-dibd wã furbu a pa wala kom-pugle wa nengẽ ye ne meng tɩ rapã sãn ta baa lik n sa soa meng n tõe n ges a meng yelle la rogr me sõma yik yãnsame bd sasa ninga rogr nina sã yaa biiga na n tɩ bao pagã yembre pa na n faag wʋsg kɔ la sã yaa ba wa meng n be sʋka baa sã yʋge ne ned n tar ziir nebã sʋk n sa lomsda yella kɔ donc alhala kãngã yaa woto wẽna yaafd sũ-noog rãmba na maan d segl sõngo. Aywa, sokr yɩɩd soaba ma biigã ket baood vẽenem la sã mikame tɩ yãmb ya wʋsgo y ba wã nengẽ fo tõe n yikame fo tõe n deega samd ba wã nengẽ yik n fur pagb la fa ba wã n lebsa. Bismillahi rrahmani rrahim. D rĩnga ned tõe n deega samde a ba nengẽ n tʋm tʋʋm la a wa lebs bɩ? Aljawabu naam, sak dãmba sã mikame tɩ yãmb yɛs yãmb sõora yaa wʋsgo tɩ fo moẽ wã zemsame tɩ fo ne zems taaba, fo ree ligda nengẽ n na n tʋm tʋʋma la f wa lebse. Naam, sakdame, a sakda sɩtẽ fo me soog bũmb ligda pʋgẽ, bari ned ba ligd yaa meng ligde, bari yẽ me tara sibsl milkiya pʋgẽ beene, lakin la baas yaa bani ya kɔma bãmb fãa yil ka pɛ hakɛ wa yĩnga a pa soa woto. Donc zĩ-kãngã naam, a tõe n pɛɛngã baa n dee ligdi n loɛ furi t'a wã paam tõobe a lebse, la ba'sa bidalik. Ba tɩ sã mik d sõma sẽn tʋg n yɩɩda n yaa biig n sa wa yaa a pa sõmba yɩ ne samdo n bala sẽri pʋgẽ, wala koamba yaa wʋsgo, yõ soaba t'a furi. Fo sẽn tar moẽ ning tɛka rɩk n fur yẽnda la f ning f nia pʋgẽ, bii ning pʋgdame sã n wa ta na n ning yẽ me fur wa. Yẽ wakata sã wa ta tɩ moẽ ning n loog buud ket n beeme tɩ fo kell n fura ne rẽnda wa, bala pa forcément tɩ bii fãa sã wa na n furi bɩ mem ligda kɔ la zamana tee tam wa tõe tɩ bi-kãngã fo fura lame ne million tãabo, wakata wa n wʋglgame yʋʋmã tãab poorẽ fo fur biiga tʋa ne million piiga, wakata tʋa fo biiga tʋ ne tus koabga. Bo zĩ-kãngã pa yet tɩ pa tẽeg tɩrg zĩ-kãnga ye la yõ n yɛl sẽn leebde ne zamaana me leebg kɔ. Donc zĩ-kãngã sõma sẽn yɩɩd yẽ, a sãn fur biiga ne yẽ menga yãka ligd n sõnga t'a furi la ninga nia pʋgẽ, bii ning n pʋgdame n na n fura yẽndame. Wẽnd sã sakme, Wẽnnaam pidsda a nia n kõ biiznillahi azza wa jal. Yaa Wẽnnaam loeed bãmbem la yaafd zũnub rãmba. Aywa, ka tõnd n tɩ baase yaa wa koosem la raab pʋgẽ rɩba ma biiba baooda vẽenem sʋkrame get wala ned sẽn na n kõ fo ligd tɩ fo tɩ ra tɩʋʋgo, la tɩʋʋgã ligdã me sẽn figsi nebã mi kõ fo wala sĩng nin tɩ ra tɩʋʋga, tɩʋʋgã me sɩda sĩng nin la fõn tara raabã zĩigã mosã kõ fo pɩgãngo walma soaba baasame kõ fo. Aywa, ligd ning kela wat n lebsa soaba bɩ fo rɩtame. Bismillahi rrahmani rrahim. Da ned ma biiga sokrãmba wala ned d tʋma fo tɩ fo na n togenda teoogo, tɩ teoog ligd miime tɩ yaa wala tusri la fo sẽn tog n ta zĩig wã wã kosa ne fo prix en gros kɔ, kosa fo ne kobs waaye kobs nii masalan rẽnd koaba b yaa kobs yɩla sẽn na n kenda wa. Yẽ lebga fo rãniime tɩ fo na n sʋʋg bɩ fo na leb n tʋg n togsa ligda soaba tɩ m tʋg n ta wa bũmba lebga kobs waay kobs nii, pa tusr kɔ. Sã yaa sẽri pʋgẽ leb n tʋg n togsa soaba yaa tɩlɛ yaa fo dat wĩneng ya soaba bala bũmb m tɩ paama la kobs nii kobs sẽn kell la woto tõe n ne gosa m gata kobs ning sẽn kella sõngem ne t'a kõ fo yẽ fo lebgda hala yaa fo halal n tayibe la yẽname kɩla n gõdga n suya yẽ lebgda riche yaa wagdem kɔ, yaa bũmb yaa bõe yaa fẽntgo, yaa bũmb yaa pulika dẽn pa kõ lislaam sore t'a sãn dee ligdã n tɩ ta barsame wala pir wa tʋg n tɩdgame t'a kell n gõdg n yaane n basa sɩɩ woto kɔ. Rẽnga sõma wilgame bũmb ning sẽn kella tɩ bũmba soaba sã yard n kell n bas ne khayr wa baraka, sãn pa yard n pa bas ne me yel ka be ardullahi wasia, Wẽnnaam tẽngã yalmame, Wẽnnaam n pʋɩ kuiir ning n kõame na n taalame, na n taalame la mahala. Dẽna Wẽnnaam maan d sɩgd sõngem, Wẽnnaam rɩɩlgd halale tɩ Wẽnnaam zãagd ne haram, Wẽnnaam maan d vɩɩmã barka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.